أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل ويسر لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, баркула нужеда гьаб тӀаде щолеб бугеб гӀидалъул къо. Аллагьас гьеб гӀидалъул къо гьабеги, щивав бусурманчиясул рекӀелъе рохел бачӀине, гьесул хъизаналде, гьесул гӀагарлъиялде, божаразде, гьесие рокьарал, гьев вокьарал киназдего тӀаде рахӀматал, цӀобал, цинги гьеб рещтӀиналъе Аллагьас сабаблъун гьабеги. Аллагьас гьеб гӀидалъул къоялъ нилъер киналниги церехун аращинал мунагьал чуреги. Гьале жакъа ахирасеб къо Рамазан моцӀалъул. Гьенир хутӀарал дагьал минутал хутӀун руго. Аллагьас гьаб Рамазан моцӀалъ гьабурабщинаб чиясул гӀибадатги къабул гьабеги. Аллагьас гьенив гьаб ккурал кӀалалги къабул гьабеги, бахъарал сахӀалги къабул гьабеги. Аллагьас нилъеде гьаб исана соналдасан жиги-жиги лъикӀ, цӀикӀкӀун, берцинго, аваданалда гьоркьоса чи камичӀого тӀаде-тӀадиялъул гьеб Рамазан моцӀал рачӀин Аллагьас хъван батаги, цинги исана соналдасанги лъикӀана гӀибадатал гьаризеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, муъминчиясул кинабниги иш гьесие лъикӀаб букӀунила. Амма муъминчиясе гуреб, цоги чиясе гьеб лъикӀаб букӀунарилаха. Ай тӀаде щинаб лъикӀаб бугониги, квешаб бугониги, кинабниги иш муъминчиясе лъикӀаб букӀунила. Муъминчиясе гурев, хӀакъикъияв муъминчиясе гурев цогидасе букӀунарила. Жинде тӀаде лъикӀлъи бачӀанани гьев муъминчиясде, гьес рецц гьабулила Аллагьасе, гьеб гьесие лъикӀаб букӀунила. Амма жинде тӀаде къварилъи бачӀанани, захӀмалъи бачӀанани, гьевго муъминчияс сабур гьабулила, гьеб сабураялъулги гьесие лъикӀлъи букӀунила. Ай шукру гьабунани, гьеб шукру гьабуралъухъ гьесие талихӀ букӀуна, рохел букӀуна. Гьеб Аллагьас кьураб нигӀмат Аллагьас гьесухъгоги хутӀизе гьабула, жеги цӀикӀкӀун тӀадеги Аллагьас кьола. Къварилъи-захӀмалъи бачӀанани, гьелъие шукру, гьелъие рецц гьабуна, гьелъиеги сабру гьабунани, гьеб Аллагьасул къадаралде разилъиги Аллагьасе загьир гьабунани, Аллагьу гӀазза ва жаллаяс гьеб къварилъиялдасан гьев хвасарги гьавулила, гьелдаса цӀикӀкӀун цогидаб лъикӀлъиги Аллагьас гьесие кьолила, гьеб сабру гьабиялъухъ метер къиямасеб къоялъ цинги гӀурхъи гьечӀеб кириги гьев чиясе кьолила. Гьединлъидал муъминчи вукӀине ккола кӀиго жоялда, кӀиго хӀалалда гьоркьов: нигӀматалъе, лъикӀлъиялъе, лъикӀлъи бачӀан нигӀматалъе рецц гьабулевлъунги, къварилъи бачӀанани, гьеб къварилъалде сабру гьабулевлъунги. ТӀокӀаб кӀанцӀизе бакӀ нилъер гьечӀелъул, диналъул вацал. Яги муъминчи вукӀуна лъикӀлъиялда, яги муъминчи вукӀуна квешаб хӀалалда. Цинги гьеб кӀиябго хӀал Аллагьас нилъее лъикӀлъиялъе, кӀиябго рахъ Аллагьас нилъее лъикӀлъиялъе Аллагьас гьабеги. ГӀалимзабаца абулеб буго, щибаб къоялъ веригийила дуца ункъо жо гьабичӀого тугейила. Кинабниги хӀалалъ, киб бакӀалда вугонаниги, щиб заманалда вугонаниги, кинаб къагӀидаялъ лъида гӀаскӀов ватаниги, гӀумруялда жаниб щибаб къоялъ ункъо жо гьабичӀого веригийила дуца тугейила. ТӀоцебесеб, дуца шукру гьабичӀого тугейила. Ай, «АлхӀамдулиллагь» абураб рагӀи дуца щибаб къоялъ такрар гьабейила. Щайгурелъул, гьеб гьабиялъ дуе Аллагьас цӀикӀкӀин кьеялъе гӀоло. Ай, дуца шукру танани, дуе гьагъаб Аллагьас кьураб нигӀматалъе дуца шукру тананани, гьагъаб нигӀмат духъго хутӀуларила. Шукру гьабичӀеб нигӀмат Аллагьас тӀаса босун унила. ТӀаса босичӀого букӀине ккани, дуца шукру гьабейила Аллагьас. Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم». Нужеца Аллагьас кьураб нигӀматазе шукру гьабунани, рецц гьабунани, «لأزيدنكم», жинца гьеб нужее, гьеб нигӀмат цӀикӀкӀин гьабичӀого тиларилаха. Ай, гьагъаб кьурабгун нигӀмат Аллагьас кьудухъугеги тола, нилъехъа нахъеги босуларо, жеги гьелде тӀаде Аллагьас цӀикӀкӀинги гьабула. Гьеб нигӀматал цӀикӀкӀун щвезе бокьанани, гьеб нигӀматал цӀикӀкӀун щвеялъе нужеца шукруги гьабейила, веригила, шукру гьабичӀого тогейила. Гьеб тӀоцебесеб. КӀиабилеб, киданиги дуца зикру, Аллагь рехсеги тогейила, щибаб къоялъ. Щибаб къоялъ дуца Аллагь рехсейила, гьеб Аллагь рехсеялдасан дуца цинги мацӀ бичӀчӀунги тогейила, гьеб гьелде даимлъейила мун гьеб Аллагь рехсеялде. Щайгурелъул гьеб Аллагь дуца рехсанани, Аллагьас мунги рехсезе вукӀине. Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني». Нужеца жив рехсейила, ай Аллагьу гӀазза ва жалла, «أذكركم», жинца нужги рехсейилин абулеб буго. Балагье, диналъул вацал, нилъеда, нилъер гӀакълуялда бичӀчӀилалдахъан бицанани, гьанже нилъ лъица рехсезе нилъее бокьулеб? Щивав чияс гьикъе суал, пикру гьабе, нилъ лъица рехсезе нилъее бокьулебали. Мисалалъе, цо хӀалтӀухъан вугонани, цо бакӀалда гьагъав чияс вукӀуна начальник, гьагъав гӀадатияв, цинги ва рагьдухъ тарав, сторожлъи гьабулев хӀалтӀухъан вугонани, гьанже гьагъав начальникас гъов веццулев вугонани, гъосул хӀакъалъулъ бецен гьабулеб бугони цогидал гӀадамазе. Гъосе кигӀан приятно букӀуна, кигӀан гъосе бокьулеб, гъов вохулев, жиндирго хӀакъалъулъ бицунеб бугин, жив ракӀалде щун вугин, жиндир хозяинасдейин абун, ва начальникасдейин абун. Вохула гъов, дов вихьичӀонаниги, дос гъов бицунев, рехсолев вукӀин, жив рехсолев вукӀин лъай гӀола гъосее, дос гъосее гӀарац кьечӀонаниги, гъосее лъикӀлъи гьабичӀонанигицин, просто гъосул рагӀаби, гъосул хӀакъалъулъ бицараб берцинаб хабар, гьеб жо гӀола гъосее. Гьанже балагьеха, диналъул вацал, авараг гӀалайгьиссалам, гӀалимзабацул лъикӀав кӀудияв валияс, шайихас нилъ рехсолев вугонани, кигӀан нилъее приятно букӀунеб, нилъер хӀакъалъулъ берцинаб хабар бицунеб бугонани. Гьединго нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хӀисаб гьабе, гьес нилъ рицунел ругонани, нилъ рехсолел ругонани, кигӀан приятно букӀун бугеб. Гьанже пикру гьабеха, диналъул вацал, гьаб кинабниги нилъги рижараб, нилъер кьуращинабги бижараб, гьаб кинабниги дуниялги, дуниял бугощинаб кинабниги жо бижарав Аллагьу гӀазза ва жаллаяс мун рехсолеб мехалдалъ кигӀан приятно букӀин буго дуе. Гьев Аллагьас мун рехсезе кканани, дуца Аллагьги рехсезе кколев вуго. Цо кӀудияв валияс абун буго, жинда цадахъ аскӀор ругел гьалмагъзабазда, жинда лъалин абун буго, Аллагьас дун кида рехсолевали, Аллагьасда дун кида ракӀалде щолевали. Аллагьасас нилъ кӀочон толаро, живго Аллагьас нилъ рехсечӀого тола. Аллагьасда нилъ рихьула, нилъеца гьабурабщинаб лъала, нилъеде кӀвар гьабичӀого тола Аллагьас. Гъоб кӀвар гьабизеги бокьанани, нилъ рехсон, нилъер лъикӀлъиги щвезабизе бокьанани нилъее, нилъеца Аллагь рехсезе ккола. Нилъеца Аллагь рехсола тавбуялдалъун, Аллагь рехсола зикру бачиналдалъун, Аллагь рехсола субхӀаналлагь, ла илагьа иллаллагьилдалъун, Къуръан цӀалун, как бан, цинги гьединан рехсола нилъеца Аллагь рехсей, гӀемераб кӀудияб рагӀи буго Аллагь рехсей. Аллагь разилъулебщинаб жо жаниб бачӀун Аллагь рехсеялда. Гьедин нилъеца Аллагь рехсараб мехалда, Аллагьас абулеб буго, жинцаги рехселила нуж. Аллагьас сундалъун нилъ рехсолел? Нилъеца гьабурабщинаб гӀибадат къабул гьабиялдалъун, гьарараб дугӀаялъе жаваб гьабиялдалъун, унти-балагьалдасан цӀуниялдалъун, унти-балагьал нагагь къварилъи биччани, гъудасан хвасар гьариялдалъун. ГӀемер букӀун Аллагьас нилъ рехсеялъул батӀи-батӀияб къагӀидаби. Гьанже гъоб нилъеца гьабурабщинаб жо, цинги гъолъул нилъее хӀасил щвезе кканани, Аллагьги нилъеда вуссине ккани, Аллагьас нилъги рехсезе кканани, жиндирго малаикзабаздаги, гьале пуланав жиндир лагъ гьади-гьадинаб жо гьабулеб буго. Цинги малаикзабазда цебе дур цӀарги рехсон, Аллагь рехсолев чиясул цӀарги абун, малаикзабазда цебе мун чӀухӀизавулев вуго Аллагьас. Цинги, щив вугонанин абун буго Аллагьас хӀадис къудсиялда, жив жинцаго рехсарав, ай живго жинцаго рокъов гӀодовго чӀун, гӀадамазда лъалареб балъго Аллагь рехсанани, жинцаги гьев гьединго жиндаго аскӀов рехсезе вугила. Амма щив вугонаниги жинца гӀадамалгун цадахъ Аллагь рехсарав, жамагӀатги данде ракӀарана мажгиталъул, цинги цоги бакӀалда цадахъ байбихьана Аллагь рехсезе. Жинца гьев гьезул жамагӀаталдасан лъикӀаб, гьесул къокъаялдасан. Гьеб зикру бачунев вугеб кинаб къокъа цадахъ гьев ватаниги, гьездаса лъикӀаб къокъаялда цеве гьев рехсезе вугила. Ай, малаикзабазда цебе рехсезе буго нилъер цӀар, гьале дир гьав лагъ, гьале гьадинав вуго, гьадинав вугин абун, гьезда цебе рехсей гьабулеб бугила. КигӀан приятно букӀана, диналъул вацал, Аллагьас нилъ рехсолеб мехалъ. Цинги дуца Аллагь рехсанани, дуда лъай Аллагьас мун рехсолев вукӀин. Гьеб Аллагь рехсейги веригила дуца тогейила, кӀиябго. Лъабабилеб вериги дуца дугӀа гьабиги, дугӀа гьабичӀогоги чӀугейила. Кида щибаб къоялъ дуца дугӀа гьабейила. Гьеб гьабунани, Аллагьасул дуе жаваб щвезе бугила. Нагагь гьабичӀого танани, дуе жаваб букӀин гьечӀила. Чан хӀажат буго, диналъул вацал, нилъеца гьари, дугӀайин абула гьариялде. Нилъ уна цо пуланав чиясухъе къваригӀел ккараб мехалъ дов чиясда жо гьаризе. Дир вас унтун вуго, дир вас къварилъуде ккун вуго, щивав чи уна гъоб бажарулев чиясухъе. Гъосда гьарула, хӀелула абула гъосда, гӀарац кьун абула, цогидав чи тӀамун абула. Гьаб дуца абураб жо гьабизе хӀаракат дов, дос жаваб гьабиялде хӀаракат бахъун дуца щиб гьабунги. Гьанже Аллагьас абулеб бугоха. Гьанже дов чияс дуе дуца гьарараб жо дос къабул гьабилищ, гьабиларищ, жаваб гьабилищ, гьабиларищ, гьеб буго балъгояб жо. Мунго гӀадав инсанасухъа бокьа-бокьараб бажаруларелъул. Амма нилъеца гьарарабщинаб жо къабул гьавулев Аллагьу гӀазза ва жалла вугелъул, Аллагьасда гьаризе ккола. Аллагьасги абулеб буго: «УдгӀуни», нужеца дугӀа гьабе, гьаре дида, «астажиб лакум», дица гьелъие жаваб гьабила. Бокьунги жаваб гьабизе. Гьаре дида, тӀалаб гьабе дидасан, дица кьела. Хасго гьаб нилъер гьабунаб, цинги захӀмалъи, къварилъи цӀикӀкӀараб, кинавго чи Аллагьасдехун руссине рекъараб заман буго гьаб заман, диналъул вацал, гьаб жакъасеб къо, гьаб нилъер гьаб сон, гьаб ахирасеб. Цинги гьедин щивав чи вуго унтун, гӀемерисев чи вуго унти ккун, гьав унти ккарав чи, цинги врачазде руссинчӀого, врачаздасан гъоз гьабизе кколеб жо тӀалабги гьабун, нилъ руссин ккола Аллагь гӀазза ва жалласде. Гьаризе ккола: БетӀергьан Аллагь, дир гьав вас, дир эбел, дир хъизан-лъимал, дир гӀагарлъи, бусурбанав диналъул вац, БетӀергьан, дуца сах гьаве. Дуца гьев сах гьавизе, гьесул иш кодоб бугевщинав чи гьесде тӀамаха, БетӀергьан Аллагь. Дуца сабаблъунги гьаве, БетӀергьан Аллагьин абун, цин Аллагьасда гьаризе ккола, хадуб руссин бегьула нилъ гъов сабабазде. Врачалги сабабал руго. Цинги дару-дарманги сабаб буго, гъодин больницаялде инги сабаб буго, цин гъоре иналде цере нилъедасан тӀалаб гьабулеб буго Аллагьас жиндаго гьари. Муса аварагасда абулеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллас: «Ле, Мусайила, дуе цӀам бокьанигицинха, чурпида жаниб балеб цӀам, яги хьитил чӀоло, гьеб дуе къваригӀун, гьеб бокьаниги дуе балагьизе, цин гьеб жо дуца жиндасан тӀалаб гьабейила, гьеб хадуб айила мун гьелда хадуб. Я БетӀергьан Аллагь, дие бокьун буго гьаб пуланаб жо босе, дуца дие гьеб гьабе». Хадуб вахъа таваккалги тӀамун Аллагьасде. Аллагьасдаги гьаричӀогоцин гӀадамаздехунги руссанани, нилъер Аллагьас гъоб хадуб гьарараб гьари къабул гьабичӀого букӀинеги бегьула. Гьедин гьедал кидаго гьеб гьариялдеги рукӀайила. Ункъабилеб ахирас абулеб буго: «Ва ла татрукил истигъфар», веригила дуца тавбуги рехун тогейила. Тавбу гьабичӀого чӀугейила, щибаб къоялъ дуца мацӀ ругьун гьабейила тавбу гьабиялда. Гьеб тавбу гьабиялда дуца мацӀ ругьун гьабунани, дуе хвасарлъи бугила. Дуниялалда къварилъи, балагьал, гьединал дуе зарал бугебщинаб жо Аллагьас биччачӀого тезе, гьелъие сабаблъун букӀун гьеб истигъфар. Аллагьасги абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ма кана Аллагьу мугӀаззибагьум». Аллагь вукӀинчӀо гьезие гӀазаб гьабулел, кинал гӀадамазе гӀазаб гьабулеб, «ва гьум ястагъфирун», тавба гьабулел гӀадамазе гӀазаб гьабулевлъун Аллагь вукӀунаро. Ай Аллагьас гӀазаб гьабизе гьечӀо тавбуялда чӀарал гӀадамазе. Кидаго цинги истигъфаралда, астагъфируллагь, астагъфируллагьин абун, гьеб тавбуялда чӀарал чагӀазе Аллагьас гӀазаб гьабизе гьечӀила. Гьаб дуниялалдаги захӀмалъи, къварилъи, балагьал, гьезда баччизе кӀолареб жо тӀаде тӀамун, гьебги гьедин гьабуларила. Ахираталдаги Аллагьас цинги ахираталъул гӀазабалдасан гӀазаб гьесие гьабизе гьечӀила. Гьеб ункъабго жо веригила, диналъул вац, дуца ГьабичӀого тугела щибаб къоялъ. Гьеб гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Ахиралдаги абила, цинги гӀидалъул къо, гьеб буго кутакалсан, цинги жинда жаниб рахӀматалги цӀобалги рещтӀунел, мунагьал чуриги рещтӀунел, гӀемерал гӀадамазул, цинги гӀадамал Аллагьас жужахӀал цӀаялдаса тархъан толел, Аллагьас нилъ тархъанги таги, Аллагьас рахӀмат цӀобалги рещтӀаги, нилъеда тӀад бугебщинаб балагьал къварилъиги, хасго унтиялъул, гьаб вабаалъул унтиги Аллагьас нахъеги босаги, гьединан гьеб бугонаниги, гьеб къварилъи нилъ ругонаниги, нилъеца загьир гьабизе ккола диналъул вацаздехун, цинги гьимараб гьумер гьеб кьезе ккола, рохел загьир гьабизе ккола, гъозухъе нилъ кӀалъазе ккола, жакъа нилъ кӀалъазе нилъер рес гьечӀо, кӀалъагин абун, гьадина тӀаде гъоркье хьвадизеха нилъер рес гьечӀо, кӀалъазе рес буго нилъее, видео бахъун битӀун, трубкалъ кӀалъан, сообщение битӀун, хъван, гьедин гьабизе рес буго, гьединаги гьабе, диналъул вацал, нужер-нужер рокъор, цин какалги ран, цинги хъизан-лъималгун цадахъ жамагӀаталъ, жамагӀатги гьабун гьел какалги ран, гьелги рохизеги гьарун, цинги гӀагараб боржаразухъе трубкалъги кӀалъан, цинги гьединаб къватӀиги рахъинчӀого, гьаб унти балагьас нилъги цӀунизе гьединаб рокъор рукӀунани нилъ лъикӀаб букӀина. Цинги гьединасан нилъехъа бажарараб цӀуни нилъ цӀунулев Аллагьу гӀазза ва жалла вуго, ну цӀунизе Аллагьас нилъ кьун руго сабабал, гъол сабабал нилъеца цинги хӀалтӀизе гьарунани гьеб ккола нилъеца Аллагьасда цебе гьабулеб буго адаб. Цинги, валла, Аллагьас хъвараб жо кколарин абун, гьуй цӀадав кӀанцӀи цебе бегьуларо, жо вухӀуларин абун, яги жиндир бохъ бекколарин абун, ва щуабилеб, анлъабилеб этажас гъоркье чи кӀанцӀизеги бегьуларо, Аллагьас хъван гурони жиндир бохъ бекколарин абун. Цинги Аллагьас хъвараб жо кколаро, амма дуе кьун буго Аллагьас гӀакълу, гъудинасан кӀанцӀанани гьаб бохъ бекизе бегьулин абураб. Щайгурелъул гъудина кӀанцӀарал гӀадамазул бохалги бекун, гӀадамалги хун рихьулел ругелъул, хадув жиндир ккезе кколарин гьединаб жин абун, гъоза хадувлъун гьедин жо букӀин бегьуларо, диналъул вацал, гьебги къадар ккола, гьеб Аллагьасул гьеб нилъехъе гьеб битӀун бачӀараб гьеб унтиги, гьебги Аллагьасул къадар буго. Гьеб унтиялсан цӀуниги, гьебги Аллагьасул къадар буго нилъер. Цинги гьединлъидал, диналъул вацал, кигӀан гьадинан пашманго, цинги къварилъуда гьаб Рамазан моцӀ унеб бугонаниги, нилъерда бихьулеб къагӀидаялъ, амма хӀакъикъаталда гъолъул хӀакъикъат лъалев цинги цо Аллагь гурун гьечӀелъул, иншааллагь, нилъеца ккураб кӀалал къабул гьареги, диналъул вацал. Аллагьас тӀад-тӀадлъун Рамазан моцӀалги, цинги рахӀматал цӀобалги рещтӀун гьениб рачӀаги, гьелдалъун Аллагьас нилъ алжаналдеги рачаги. Цинги, ва ахиру дагӀвана анил хӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.